Naidi, mokai sele thaya, nairwgwi rohorwi tongo, ang se ma thang. Chosma dangma se 10,000 sano. O tabuk hwnkhe parcel kaisa sokpaijak ani Flipkart ni, ang khulugwi naina. Nono dipor kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe tak diporo o mani mokol ni bagwi kisa wngkha chosma naina thana nai tongo. Bini to power thangjak bla, hwnkhe bo aswk wngya hinwi nai o mas khani o kisa thupya tongmani bagwi tabuk khe teibo mokol power wngkha kom, mane bari thangkha ta, aboni bagwi tabuk kisa thana nai tongo. Eko naidi, mokai sele thaya, nairwgwi rohorwi tongo, ang se ma thang. Tak diporni 2ta baji tongo, tak se thangnai tonglaio. Current thangwi rwui, nogo vlog se khaima liya, hwnkhe ba o current naisingmang, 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 aswk tamkha, 2ta wngkha. Tak thangsinai. Sogwi nai phunukgani nongno. Tungphla hwnwi, khwnai thumse khaina kha ang bo, belendi khai. Ma khai nongkha swkango no. Nongno sogwi nai phunukgani. Tabuk thalai tonglaio chwng. Bini mokol power check khainani. Nang nai tongo. Tungmani bo. Hwnkhe iko tabuk hwnkhe chwng sogwi kha. Puila swkang hwnkhe o jaga chwng Kodomtoli o habwi nailaigrana hinwi nai o jaga Kodomtoli o ma agi hwnkhe to bo puila ko bai naijakmani ta Doctor Bijoy bai naijakmani. Hwnkhe naijakmani pore bo balokha hinmano omo swkang onek swkangni kok. Hwnkhe aphuru bo chosma manwi no nai tongmani hwnkhe amo bai hwnkhe tabuk kisa bo kaham khe nukliya ta. Osubida wngjago, hwnkhe kwcharo to bo thupya tongsukha, tak bo koyek mas bo pura thupya tongo bo chosma ta, hwnkhe teibo mane amtwi power nang chosma nangjak rok thupya hwnkhe teibo power wngwi thangya diba, mokol teibo power komi thango ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng kaisa idea phaikha, ani bo mokol kisa problem wngwi no ani bo najak tongo ta, omo hwnkhe ani tongmani. Ang Lenskart o namani hinkhe ani to aswk power kwbang, mane power kwbang ya, hinkhe am bagwi ang to thupya phano cholio ta, hinkhe ang thubo thupjakya, thupna muchungya hinwi uncomfortable wngo hinwi thupjakya, tamo lachima hai bo wngwi hinwi ta, hinkhe ang aphuru simi puila puila onek osubida wngkha ani mokol osubida wngwi nai. Na aphuru simi kisa thupmani pore hwnkhe mokol drop rok rwya khe hamwi nai, tabuk hwnkhe ang use khailiya ta. Khe chwng uansuk laikha ah jaga o phano ani ah frame o mani power thepai nalaiya hinwi nai power check khaina thangmani o jaga o. Hwnkhe bini power rok check khailaiya khe baiwi oko tam sanai ah jaga sao je ek din nangnai hinwi ta, hwnkhe price rok khatok laiya wng laikha ah jaga o, hwnkhe chwng uansukha nakha nakha mokol ni ba kaham no nasidi hinwi ang mano suggest khaikha ta. O jaga rogo nawi nai ulo haino teisa swlainai rok nangphio wano nakha nakha kaham no nasidi hinwi. Lenskart to sokbai lai ba. Hindi. Hinkhe tabuk hwnkha khe kwchwng Lenskart o sokpai phio kha. Ah jaga o ang no sakha ta bo hinkhe ah jaga nana hinwi rwo puila phuru aro na ta. Khe ang suggest khaikha ta nakha nakha kaham no nadi mokol rokni hinkha khe kaham no chao hinwi nai. Hinkhe o jaga Lenskart o phai nai. O jaga buy one get one free rwi tongo hwnkhe ba ang bo nai naikhai kisa. Emne to ani to swkangni no tongo, but hai phano kwtal frame naithokjak tongo ta. Khe nai naikhai kisa, hinkhe o jaga thangwi bo teisa power check khainani bagwi tabuk iko. nai tongo. Hinkhe ano bo saka aphuru free o power mane check khaimano hinwi tei emni to ang agi bo jaga no thango. Ani puila naphuru bo ang o jaga no thangjak hinkhe ba ang mano bo jaga no himdi hinwi twlangmani ta. Khe ang bo teisa check khlaijak naikha power hinkhe ani khai je agini swkno agini swko ta ba bariya kom kom ya hinkhe ang mane ani a glass baino choli o ta, a chosma baino choli kho, kunu kwtal rok swlaina nangya kho ta. Hinkhe aboni pore hinkhe eko mano check khai ri toni o tabuk hinkhe. Hinkhe check rok khaijak kubui o jaga khai kaham khe check khai bla. Hinkhe tabuk hinkhe ang khai bono video tisai tongo tai kisa. Hinkhe bini mokol pura tam sanai dui digi no ekta ekta power do, kaisa hinkhe khaksa digo hinkhe ganani nukya wngo, tei khaksa digo hinkhe hakchalni nukya wngo, hinkhe bini abo mane ekdom complicated wng tongkha ta bini o mokol power thangmani abo je yagni no kaisa kaisa ek rokom. Hinkhe bini omoni hai hinkha hinkhe frame painai power ni thepanani hinkhe komse kom starting wngkha 3000 ni simi start wngkha pura up to 30,000 porjonto tongkha ta amo hai hinwi sao ta mokolni hinkhe chwng to saimanya abo adino amswk amtwi rok wngna hinwi ta puila porto bini mokol aswk power amtwi khe thangna hinwi rogo bo chwng saimanya hinkhe ba hinkhe chwng amswk advance prepare khe thangjakya ta hinkhe o jaga koi ekta chosma rok naikha ang. Thubui nailaikha, hinkhe bo bo thubui naikha hinkhe adino chwng tubuliya nogo phaipaikha, hinkhe next time teisa thangnai hinwi uansugwi phailaikha ta khe. Ice cream paitongmani chagana ta khe nogo sokpaikha. Oi, cha phaidi gela naikha. Muri bai narikra chana. Chagana ice cream. O tabuk hinkhe narikra bai muri chana hinwi narikra kurgwi tongma. Chosma paina thangma chosma ma muliya. Tangwi ma muliya sagadi. Chosma dangma se 10,000 sano. Twi maliya ta. Norok khe hinkhe bwtwi chosma amo 10,000 hinwi. Bini mokol power dui digi no miliya. Hingke frame bai ako bai bini yang kaisa power tei juda tei kaisa power juda, hingke duita wngkha lens nango, buino lens bini power thangmani wngkha wngkha ta, hingke kaisa hingke ganani tei kaisa hingke hakchalni, ganani bo hakchalni bo thangjak mokol. Hingke bagwi teibo dam wngkha ta. Naisima hai lai check khaijak lai, maska borok naisinai hinwi. Narikra group tong ta khe. Kaham no bwla narikra. Bwtwi khe? Khibijak. Kisisa se hamya rw. Muri bai chanai, chini kisa didi. Ko tabuk hwnkhe oro muri hwnkhe narikra kurukjak, hwnkhe chini kisa rwui chaui tonglaio. Current kwrwi chini o buino oro tini sapung ekdom joli suka. Phungni simi current thangmani kisasa phainai thas thango, network bo pura maya wngwi tongkha, net slow, current kwrwi hwnkhe no amtwi no tangwi chini o buino area o saimaliya. Omo to joto jaga o ya, chini o tupsa o kwrwi ta tangwi chini. No yang bono current kwrwi wngbai comment khai sabaila. Chagana khui ko. Bo tabuk hwnkhe parcel kaisa sokpaijak ani Flipkart ni. Current kwrwi tini sapung current kwrwi joli sukha ang Agartala rogo se amtwi rok wngo. Je phaiya current kwrwi le tamo hwnma hai current kwrwi khe cha cha kho. Current thangkha hwnkhe net bo thango. Pura network aswk khe maya, kisa phano maya. Aro yasku kwsa chaui thwi tongkha dunuk sukha. Tabuk omo unboxing khaigena. Eko parcel phaijak ani Flipkart ni. Tamo phaikha ang norokno obo khulugwi phunuknai tei link bo rwi rwnai norok nangkha hwnkhe order rwi mano. Bwtwi sok paikha ang se nukya kho tabuk unboxing khaigena ta. Eko tabuk khulugwi naigena do. Ang naiya kho. Oh. Kaisa kurti order khaimani, bobo hai sok paikha naigena tabuk. Oh, ba. Amtwi hai risi sok pai cotton ni hinwi male. Pure cotton da hana, cotton sing ya na. Pure cotton ya ta. Aro khe bui pure cotton hinwi review rwjak. A review rwnai bong borok ma bo. Nahala cotton hinwi namale kos cotton ya. Choliya da tong samo rokno. Ko kurti naman do, mo hwnkhe sakani kurti ko. Tara naithokjak naidi. Obo hwnkhe sakani kurti, current kwrwi ba kaham khe phunuk manliya. Ko kurti mo hwnkhe sakani kurti. Current kwrwi colour rok sasuk sijakliya. Mo hwnkhe dupatta, mo hwnkhe pant. Ko. Off white rok kisa. Eko hwnkhe norok nukho na, norok nangkha hwnkha hwnkhe order khaina di. Emni khe naithoka do kurti rok, hwnkhe tolani pant rok, gear tormani rok, omo rok hwnkhe pura perfect, kurti length rok hwnkhe perfect do. Abo se pure cotton ya ta, cotton blend si o wngkha material ta, kisa wngkha pura cotton wngya ta, soft wngya ta, hwnkhe ang khe cotton hinwi chajagwi rwmani. Khe norok nangkha hwnkhe order khaimano, ang link rijak. Finally, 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 tabuk se current haio, tini sapung current kwrwi, current kwrwi. Bahai khe mamui songna hinwi wanai tonglaimani nahari, janala rok jotono khulugwi nai pura nobar current kwrwini bagwi tungmani ai khe ma tongkha. Tabukno phaio pura, tabukno, tabuk tamwi tongo, ih naidi. Horni 8ta se wng tongkha. 8ta 10 wng tongkha. Tabuk se current phaio, pura ekdom joli suka tini.